Kardom de ho, jirpo jirpi atum, kesar tanglo, ne non ne do abang hedi, dak Adabari Victoria English School alongsi do he jo. Ne kedo si dak lo, amat sai choklem bom bialo. Nama kijui dam ni pudai ho, nanglang bom, alam arjan abang ke. Amat dambom la non abang ke. Ne abang nechu abang si ding hoilo jo, jirpo jirpi atum. Nechu abang ding hoilo. Laso petrol pump hedi, mane mir ahu ta do, langme-o, nangpaklang po de. Mir ahu ta do, petrol pump along. Apun ta mir ahu ta do, lap nang honda. Nang dambomlo tebok terai si jui biar happy ni abang ai. Lapu abang ke jo de, mane Alto gari hedi, Maruti Suzuki agari an khaino pada dak bonta longlo, Adabari si dolo lata. Non ne do abang jo de la Utul Udyan pu. La plok bi Adabari hedi, main road akung masi dolo jirpo jirpi atum. La jo, agya de. Non damsi nang de ho, kopi pima kelang me do. Pak, osomar ya de, enta lut si nang de ho. Jo langmesen jirpo jirpi atum. Ladak abang ke arlo abang hedi bap side de jo. Anpar abang ke pu abang ke mukha pu he, banghini he. Jo. Langmesen, adim hedi, lapu henlo, kijui adim. Jo mir ahu ta nangjui me-o, ji ason. Lapu abang ke jo mir he, oh, kelang me, very sweet, pia hedi, oh. Jo. Thengpi thengphrang ta lang me-o, mir ta lang me-o, jo jirpo jirpi atum. Dam sayar hai. Oh my gidi, I just wanna say. La tebuk abang ta langmesen jo, kethe popo hini, taklo chom, la mir ahu he jo, langmepikpik jo. Klar ta klarpikpik. Hala pu amir abang paklang thupo de. Non abang hedi, ne park arlo si jui lok jo, ne si jui raya lo jo. Jirpo jirpi ta, abede ma he. Bang rongsopi penang ma, non angsong dampo de, halatum angsong si do jo mama ne. Lasi non ta angsong si dampo. Atovar abang ala lo jo kedam ni. Step step lo, kardupo nangpo anpar. Damsi nang de ho. Jo jirpo jirpi atum. Lahai dam mir side lo mati hedi. Langmesen apirthe ke non apthak abang paklang pon thupo de ho. কেতিয়াবা চুলি মেলি যা। Oh, dak abang ke isi kopine ne program ahu ta bi me ya lo bon jo. Pu ke monit atum kangni adim lo ke jo. Dam sai jo. Pada pu pen suntuk mat hapu nathu damthu jui po de ho. Nangpaklang pon thu phrui po. Arni amir ta do bo jo ho. Ne ju mang vung po de jo, arni amir ta do. Jo. Jo lahai ta kopi pi hormu ne chini de lahai de jo. Mir abang langmesen sen ta. Pu abang osomar atum kapathu adim. Par abang ke. Park kejui pote pun chalo bayon te jo, jirpo jirpi atum ne ke chinine de jui ning jui ra chalo jo. Hello, biar di. Very nice. Non abang pulo tangte hedi, laso adim ne amo paklanglo bo jo. Langmesen jo ya sai jo di. Jo, kangni adim lo dak abang mane. Ingni melo, jar melo, jui melo. Clean na clean pik jo, bap ahui ta hedi jo. Ekdom clean pik ah. Pu apirthe ta lo jo, angton amat lo jo. Jo, angton langmesen sen jo jirpo jirpi atum. Jo. Pu side ta lo jo. Amat non abang pulo tangte hedi, kejui lok lo jirpo jirpi atum de. Invest si jui ra lo jo lam abang he. Mo next time abang he, korjang man si juipo, biar le matha abang he. Invest jui ong lo jo, angton apirthe ta jo. Adim hedi klarpik, clean o biar he jo. Lapu mir side lo angton. Kelang me kejui ning sampik. Si nanglitum ta vangtha de dak he. Amo amen nangpaklanglo ke di. Utul Uduk pune pine ho. Dak lo. Amat non abang apu osomar kejui anatthu le lang pon nang de. Jo, non abang apu ke osomar kejui adim lo jirpo jirpi atum. Apirthe bas nangpaklanglo de. Angton pen ta. Tu jo. Apirthe ke lahenlo. কেতিয়াবা চুলি মেলি যায় আকৌ তাপি জোৰাই তোমাৰে পৰশত মোৰ হয় আধৰুৱা। Kejui pu ke pu anat lo kan the jo, jui arlo. Lahai amir ta jo langmesen sen lo jirpo jirpi atum jo. Langmesen sen side lo hedi. Pu abang, lang haihui mir ta do jo. Jo. A line. Jo. Duha to. Amat la pilo pi Otul Park pine pine nangpaklang alam marjan mang hedi la-ansi pajut-ik koklo de jirpo jirpi atum. Thank you and love you. Bye bye. See you the next video.